السلام عليڪم بريڪنگ نيوز ميهڙ رپورٽر شان علي شيخ الوداعي تقريب جي ايس ايڇ او ڊويزن دادوء جي چيئرمين زاهد بلوچ پاران ڊويزن دادوء ۾ رٽائرڊ ٿيندڙ هيڊ ڪلارڪ بابو محمد ايوب راجپوت مالي شهاب الدين ناريجو جن جي مان ۾ هڪ وڏي شاندار تقريب آجياڻو ڏنو ويو اجرڪ ٽوپيون گلن جا هار پارايا ويا جڏهن ته مهمان خاص superintending engineer Muhammad Farooq Ahmed Afghan assistant engineer Dadu Muhammad Ilyas Bhutto assistant engineer Shahid Ali Solangi youth chairman Syed Gul Muhammad Shah Muhammad Ali Shaikh Asif Ali Memon Aftab Solangi Nano Abdullah Memon Imdad Ali Jamali Chakar Khan Jatoi Bashir Khoso Dost Muhammad Babbar Manzoor Ahmed Panhwar Abdul Aziz Kalhoro Yasin Panhwar Imam Bakhsh Land divisional accountant Dawood Syed Ahsan Hussain Shah سميت وڏي تعداد ۾ جي ايس او سب ڊويزن جا عهديدار گريڊ انچارج موجود هئا جڏهن ته پروگرام جي ڪارروائي divisional vice chairman Muhammad Ali Shaikh هلائي.